Yağmurlu bir İstanbul gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hazır yağmur yağıyorken yağmurlu havada nasıl motosiklet kullanılır? Daha doğrusu yağmurlu havada motosiklet kullanırken nelere dikkat etmesiyle alakalı küçük bir video çekmek istiyorum. Tabii ben bir ileri sürüş teknikleri eğitmeni değilim. Sadece kendi uzun zamandır kullandığım motosiklet tecrübemden dolayı kendim aklıma gelenleri nacizane size anlatmaya çalışacağım. Hem fikir olsun anlamında. Sonuçta bir eğitmen değilim. Öncelikle tabii ki her şeyden önemli olan lastikler. Lastiklerinizin iyi olması gerekiyor. Kışlık lastik olması gerekli mi o konuda tam emin değilim çünkü ben hiç kullanmadım. Muhtemelen çok daha iyi olur. Ama ben Michelin City Grip kullanıyorum. Çok da memnunum. Geçen kış da bu lastiği kullandım. Kabak olmadığı sürece, dişli derinlikleri iyi olduğu sürece kesinlikle kolay bir sorun çıkartacağını sanmıyorum ki ben de hiç çıkartmadı bugüne kadar çok şükür. Lastiklerinizin iyi olması gerekiyor. İkincisi tabii ki ekipman. Ekipmanın kış şartlarına göre uygun olması, işte yağmur geçirmeyen bir mont olması, pantolon olması önemli. Eldiven için çok fazla bir şey diyemeyeceğim. Soğuk havalarda özellikle eldiven bazen yetersiz kalabiliyor. İstediği kadar Gore-Tex olsun fark etmiyor. Ama kıyafetler önemli. Bir diğer konu da tabii ki yağmurlu havalarda en çok olumsuz olan, daha doğrusu soğuk havalarda en çok olumsuz olan vizörün buğu yapması. Bunun içinde bir pin lokunuzun olması sizin böyle havalarda sürüşünüzü daha az olumsuz etkileyecektir. Buğu yapmanızı en azından engelleyecektir. O yüzden pin lokçu önemli. Çoğu arkadaşımız, motor kullanan birçok arkadaşımız daha doğrusu, işte motosikleti işi için kullananlar hariç birçok arkadaşımız kışın motosiklet kullanmıyor. Ben yine işe gelip giderken kullanmaya devam ediyorum yaz kış. O yüzden aslında çok da korkulacak bir şey yok. Yeter ki kıyafetleriniz düzgün ve tam olsun. Yağmurlu havalarda tabii kuru havalar gibi gitmemek gerekiyor. Kuru havalardaki gibi virajlara girerken fazla yatırmadan motoru, ani hareketler yapmadan. Gir abi, gir. Daha aşağı kadar in. İn aşağı kadar in. Hala iniyor bak. Aslında dediğim gibi ekipmanlarınız tam olduğu sürece yağmurlu havalarda da gayet güzel motosiklet kullanılabiliyor. Tabii bende bir de şey var, hani lastikler evet iyi ama bir de çekiş kontrol sisteminin olması insana ayrı bir güven veriyor. Her ne kadar bu güvene bağlı kullanım tarzımızı değiştirmesek bile daha rahat ediyorsun. En azından onun bilincinde olman güzel. Çünkü birkaç kere böyle durumlarda hani çabuk toparladı motor. Bir iki kere böyle farkayı bıraktığı oldu. Hemen toparlıyor. O da ayrı bir güven veriyor. Bir de şimdi böyle giderken yeni yağmur yağmış yerlerde tabii ki çamurun da, daha doğrusu yerdeki tozun da yağmurla karışmasından dolayı olan küçük çamurdan dolayı zemin biraz daha kayganlaşıyor. O yüzden özellikle yeni yağmur yağdığı zamanlarda daha dikkatli gitmek gerekiyor. Bir de arabalarla fazla emin olmadığınız sürece fazla yakın gitmemekte fayda var. Algılarınızın daha çok açık olması gerekiyor. Çünkü bizim belki vizör kaynaklı görüş açısında biraz problem olabiliyor. Buğulanmadan işte veya yağmurdan dolayı ama vizör açıkken çok da bir şey fark etmiyor. Ama arabalar öyle değil. Arabaların görüş açısı, kör noktası yağmurlarda daha çok fazlalaşıyor. Zaten normalde araba kullanan insanların
araba kullanırken içeride dikkati dağılmaya çok müsait şeyler var. İşte radyo gibi, telefon gibi birçok unsurlar var. O yüzden daha çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü onların görüş açısı bizden çok kat ve kat daha da azalıyor. Yine ben aralardan gidiyorum tabii ama hani dikkat ederek giderken kornaya basarak ve ayna kontrol yaparak gidiyorum. Hani arabanın aynasını, önümdeki arabanın aynasını kontrol ederek gidiyorum. Onun beni gördüğünden emin olmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Hani şöyle giderken mesela korna bastığım zaman gözüm direkt adamın aynasında oluyor, sağ aynasında oluyor. Hani beni gördü mü diye. Görürse daha temkinli, daha rahat gidiyorum ama görmezse daha temkinli gitmeye gayret gösteriyorum. Çünkü dediğim gibi hani sıkışık trafikte arabaların nasıl hareket edeceği bazen belli olmuyor maalesef. Geç sağa be abi, hadi gayret, ha gayret. Geçsene sağa ya, Allah Allah ya. Abi bakın, ben emniyet şeridinden giden arabaya hiçbir zaman korna çalmam. Gitsin, nasıl istiyorsa gitsin abi. Gidiyorsa gitsin ama sen yolu tıkıyorsan benim gitmemi engel bırak, ben gideyim ya. Ya bak şimdi. Ha bu değil. Sen emniyet şeridinden git, nasıl istiyorsan git. Ceza, yemek, nasıl benim göze aldığım bir şeyse sen de muhtemelen göze alıyorsun. Ama emniyet şeridinden gidiyorken abi kapatıyorsun emniyet şeridini. Sen gidemiyorsun zaten. Bırak ben gideyim. Korna basıyorum, yol vermiyorsun. Allah Allah ya bu kadar da hani sağ solun da boş. Yok adam yok. İşte bunlar var ya, bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar ego. Kur'an çarpsın, ego yani. Acayip sinirleniyorum böyle şeylere ya. Sen gidemiyorsun diye ben de gitmeyeceğim ya. Yani ben ya bu yağmurlu havada ıslanıyorum, sırılsıklam oluyorum. Tamam, motor kullanırken bunları göze almak durumundayım. O ayrı bir konu ama ben ıslanıyorum zaten. Sen sıcacık arabanda açmışsın klimanı, oturuyorsun, açmışsın radyonu, dinliyorsun. Oh mis. Bırak ben gideyim. Yani emniyet şeridinden sen gidebiliyorsan git, sen de git. Ben seni takip ederim arkandan. Sana korna da basmam. İstediğin gibi gidebilirsin. Ama gidemiyorsan, solun da müsaitse çekil, ben gideyim. Yok abi yok, adam ısrarla ve inatla geçmemem için kendini paralıyor. Ulan varsa durumun, varsa o kadar beynin, kabiliyetin, sen de al motor, sen de git. Hiç trafiğe takılmazsın. Bak ne kadar güzel. Ben bastım mı gidiyorum abi. Emniyet şeridinde kullanıyorum. Evet kullanıyorum. Ceza gelirse de öderim yani. Sıkıntı yok. Ya acayip sinirleniyorum böyle salaklara ya. Basıyorum korna, adam ısrarla gitmiyor. Geçmiyor yani öbür tarafa. Yol vermemek için var ya böyle kendini yiyor, kendini. Ben gidemiyorum, o nasıl gider? Bak ben ıslanıyorum burada. Haberin var mı senin? Azıcık empati yapın ya. Biraz anlayışlı olun ya. Biraz anlayış. Biraz çok zor bir şey değil yani. Ya vallahi yani ben hani motor kullanıyorken de kullanmıyorken de ya bu biraz anlayışla alakalı, iyi niyetle alakalı, temiz kalplilikle alakalı. Ya ben çok gördüm, adam emniyet şeridinden gidiyorum diye adam arabayla üstüme kırdı ya. Bildiğin üstüme kırdı yani. Allah'ıma çok şükür bugüne kadar böyle çok büyük bir tehlike atlatmadım. İnşallah da olmaz, tabii bütün şey yapmak istemiyorum ama bu tamamen bizim motor kullanırken yani algılarımızın çok açık olmasından kaynaklanıyor. Yoksa var ya ben çok böyle kaza yapan arkadaşlar görüyorum. Eyvallah ama işte araba kullanmadan, daha hiç araba yani trafiği bilmeden, trafiği okumadan adam 18 yaşını doldurmuş, ehliyet almış, motora biniyor. İşte bunlar biraz sıkıntı yaratıyor. Arabaları da anlıyorum, eyvallah. Yani çok tehlikeli kullanan, ani hareketler yapan, nereden geleceği belli olmayan, bangır bangır bağıra bağıra yanından giden motorlara çok kızıyorlar. Saygı duyuyorum. Eyvallah, ona hiçbir şey demiyorum. Bırak abi, ben gidiyorum adam gibi yanından gidiyorum. Kimseye zor durumda bırakmadan gitmeye çalışıyorum. Emniyet şeridi evet kullanıyorum. Bununla ilgili daha önceden de zaten video çektim. Neden emniyet şeridinden gidiyoruzla alakalı. Bırakın ya, gidelim ya. Yine söylüyorum abi, emniyet şeridinden herkes gidebilir. Herkes gidebilir. Arabada gider, kamyonda gider, minibüste gider, kim isterse gider. Hiç sıkıntı yok. Bir tek sorun emniyet şeridinden git ama emniyet şeridini kapatma.
Giden gitsin. Neyse, çok sinirlendim ya. Bak 70-80 km hız yazıyor. Burası yol boşken bir tane 70 km hızla giden, 80 km hızla giden adam göremezsin. 120, 200, ya 100, 200 değil de 120, 130, 140 basıp gidiyor herkes. Bazen ben de gaza gelince dahil yani. Ben de gidiyorum. Neyse, yağmur da burada dindi zaten. Ondan bahsediyordum. Yağmurlu havalarda motosiklet kullanmaktan çekinmeyin arkadaşlar. 1-2 alışıyorsunuz. Sadece ve sadece dikkatli olun. Daha dikkatli gidin. Ani hareketler yapmaktan kaçının. Virajlara girerken daha temkinli girin. Sanki her an kayacakmış mantığıyla hareket edin. Böyle yaptığınız sürece kolay kolay bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Tek sorun yine normal havalarda da olduğu gibi yağmurlu havalarda arabaların vereceği ani tepkileri göz önünde bulundurarak daha dikkatli olmaya çalışın. Bütün sorun bu. Yoksa yağmurlu havalarda tam tersi, bazen çok zevkli oluyor yağmurlu havalarda gitmek. Hele bir de böyle yoğun bir trafiğe girdiğiniz zaman siz basıp giderken insanlar bekliyor. Düşünüyorsunuz ya, gerçekten hani araba olsa ben kaç saatte giderdim kim bilir. Dün akşam mesela, dün akşam da giderken yağmur yağıyordu. Dün öğlen giderken, öğleden sonra çıktım işte. Yağmur yağıyordu. Bildiğin trafik felç yani. Felç. Ben aralardan bir şekilde gittim yani hani. Bir de aralardan gidiyorken mümkün olduğunca korna basmaya çalışın. Korna basın. İnsanların sizin görmesini sağlayın. Ben bununla alakalı biraz daha rahatım. Çünkü neden? Çakar kullanıyorum. Bakın şurada modları var. En iyi mod, kullanılan mod flaşör gibi. Yanıp sönüyorsa bir o yanıyor, bir sağ yanıyor, bir sol yanıyor. O benim için çok büyük bir avantaj oluyor. Özellikle hava karardıktan sonra akşamları daha da bir belirginleşiyor. Bu çakarı kullanmam diğer arabalar gibi işte sislerimi açayım, havamı atayım, çakma xenon takayım, bilmem ne. İşte çakma xenonlar zaten farkındaysanız çok belli olur. Adamın gözünü oyar böyle. Onun için değil. Benim tek amacım fark edilmek. Her motorcunun olduğu gibi. Zaten bizim en büyük sıkıntımız fark edilememek. Tek amacımız fark edilmek. Tabii ki bundan bazen rahatsız olan arkadaşlarımız oluyor. Araba sürücüleri oluyor. Bazen dörtlü yakıyor. Hemen söndürüyorum. Veya bir tanesi ya işte abi böyle falan hani söyleniyor. Haklı olarak. Ama anlatıyorum. Anlatınca da anlıyorlar. Hani ya işte dikkat çekmek için abi. Amaç bu zaten yani. Bu hava olsun diye değil bu çakarlar. Dikkat çekmek için. Çok şükür hiç bugüne kadar da kaç tane çevirmenin önünden geçtim. Bu çakarlarla ilgili bir sorun çıkartmadılar. Daha bir tane polise sormuştum. Yasak mı? Normalde yasak, evet dediler ama biz yani farkındayız neden kullandığınızın. O yüzden çok da fazla yaptırım uygulamıyoruz dediler. Sağ olsunlar. Yoksa çakar kullanmamdaki amaç hava değil yani. Fark edilmek. Ben motoru yeni aldığım zamanlar, daha doğrusu NMAX'tan sonra bu motora geçtiğim zamanlar bir ara çakar kullandım. Motora geçtiğim zaman çakar yoktu. Çakar yokken o kadar fark ediyor ki insan çakara da alışıyor yani, çünkü onun verdiği bir rahatlık da var ister istemez. Çünkü biliyorsun ben ona rağmen hala şey yapıyorum, selektör yapıyorum. Ama çakarın olması insanı daha bir güvende hissettiriyor kendini. Çünkü biliyorsun ki seni daha iyi fark edecekler. Gerçi görmeyen öküz istersen projektör tut yine görmüyor, ayrı konu ama ben gidiyorum abi. Aha, emniyet şeridi. Siz de gidin. Sorun yok. Yani siz de gidin derken tabii ki de gitmeyin de yani ceza göz oluyorsanız siz de gidin. O anlamda söylüyorum. Ben yaktım. Bir gün nereye gidiyorum? Bir karşıya gidiyorum. Çocuk inanılmaz ağlıyor. Daha biraz daha bebek o zaman. Nasıl ağlıyor? Kıyameti kopartıyor. Bir yere gideceğim. Tuzla'ya gideceğim. Abi duracak halim kalmadı yani. Çocuk çok huzursuz oldu. Yaktım dörtlüleri. Girdim emniyet şeridine. Bastım gittim.
Ama dörtlüleri yaktım çünkü aciliyetim vardı. Çocuk durmuyor arabada. Bir an önce gitmem lazım. Nasıl da bir trafik var. Tam ikinci köprünün şeyde nerede? Akatların orada. Yapacak bir şey yok. Çok şükür hiç onunla alakalı ceza gelmedi. Kaç tane de EDS'nin olduğu yerden geçtim. Ama dörtlerim yanıyordu. Ve bir de şey var. Bazen ben de basıyorum. Unutmamak lazım. Sinyal vermeye daha çok dikkat edin. Çünkü arkanızdaki gelen araba bazen sizi fark etmiyor. Yani daha doğrusu ne yapacağınızı kestiremiyor. Siz de tak birden dönünce yağmurlu hava zaten kaygan zeminde durma mesafesi daha uzun olduğu için kazalara sebebiyet verebilir. O yüzden sinyali verirseniz en azından arkanızdaki gelen adam ne yapmak istediğinizi anlar. Ona göre hareket eder. Bende çakarın haricinde bir de arkada F1 var. F1 fren var. Yani basınca çat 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 yanıyor. Bir de onun altında küçük bir noktada sürekli kırmızı ışık yanıp sönüyor. Ama iyi oluyor yani. Dikkat çekmek anlamında. Neyse. Biraz konu dağıldı. Bir sinirlendim emniyet şeridi mevzusundan dolayı ama umarım yararlı bir video olur. Dediğim gibi yine söylüyorum. Ben bu işin eğitmeni değilim. Kendi tecrübelerimden yola çıkarak yağmurlu havalarda nelere dikkat etmemizle alakalı dilim döndüğünce bahsetmeye çalıştım. Umarım yararlı olur. Bir de böyleleri var. Açığı buldum mu dalıyor hemen. Viraja girerken bazen sağa döneceksen sollu giriyorsun ya, açıktan alıyorsun virajı. Adam sen sola dönüyorsun, seni sağından geçmeye çalışıyor. Bak aha. Bu adam ısrarla var ya. Sola mı döneceğim? Neyse sola dönecekmiş. Biz özellikle virajlarda, dönüşlerde şeridin tamamını kullanıyoruz arkadaşlar. Yani araba kullananlar bilmiyorum ne kadar seyreder de virajın tamamını kullanıyoruz. Viraja girerken sağa döneceksek soldan açıktan alıp sağa içeri doğru kapanıyoruz. Yani çünkü en güvenli şekilde dönme şekli bu. Ama işte ben sola veya sağa doğru yolu virajı dönmek için yanaştığım zaman adam orada o aradan geçmeye çalışıyor. Çok var böyle, çok. O yüzden motor kullanmak gerçekten riskli. Çok zevkli, çok keyifli ama zor. Neyse. Ben iş yerime geldim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve tabii ki de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.